vil meget gerne sige glædelig jul til hele vores familie i Grønland, og især til min Arna i Ilulissat. Ilaquttamutamassi hiullimi pilluangaaritsi. Asasaqaanaana qatangutikka ilaquttakka tamassinunatsinniittut iullimi ukiortarsimut tamaspilluaratsi. No.
Glædelig jul, Pia, Miki, Helle og Helle. Jakutta tamammikkalaassinnaaniittu taavataqarsinnaannunaaniittu tamammat iutimpittуаritsi qavangam pittuaqquati anginnerpami utissertorniitsatin kitsaapat. Ai.
Jeg vil gerne sende en hilsen til mine søskende, Leila og Peter, og Ane og Karoline, og alle dem i Nassa. Joachim Bishoarti. Ilarutte qanigisap ikingutillu tamassiullim pissuaratsi unkiortaassamilisorsuassamarais. Ilaqutanguugut kalaassunnaaniittut sineqissamulu tamani niaqornaarsummi iut aasiammiut Юллими тамасси пиллуаритси юллими тамасси пиллуанааritsi ukiortaattasamun luiserluarisi уххами аимса Uassuitsorniuqqaqortarmi nanertalummiullu panigalu ertakkalunnuummiittut.
uaqatangitigasvinni nulialu iliisanarsarssuarmiitsit yuullim pilluaqqorusupakka aama asmu nayalu qaqortumi taavalu luisakkit ilaqitaalu am yuullim pilluaqqorusupakka ukiartaasamit isarluarnissaat kissaallik. Jesus,
Hej Gatta og familie i Julianehåb. Glædelig jul til jer, og glædelig jul til onkel Akralo og Tale endnu. Glædelig jul for os i København. Hej. Jeg vil gerne ønske en glædelig jul og et godt nytår til hele familien Fleischer fra Umanak, for Kanna og Peter, Inger og Bjarne på Fyn. Glædelig jul og godt nytår. Iga
gerne sende en julehilsen til mine fætter og kusiner, Frederik og Malik og søster og lille Salik. Og så vil jeg også gerne ønske rigtig glædelig jul til Lise og til Lena, mine gode veninder, og til Nivi og Simon endnu, og deres drenge, Yosemite Bishort. Ilaquttatsinut nunaqatitsinullu sinerissamilunalungisatsinut Yossimi Pissuaritsi. Oh
Tämä sijoissimi pisahti.